Bod yng nghwmni Llywydd y Sir Nawdd, John Owen a'i wraig Marian. Ti wedi cael sioe wahanol iawn eleni yn dod fel un sydd fel arfer. Y ddau yn chi'n stiwardio yn adran y Llywydd. Sut brofiad i Leni di bod? Mae brofiad braf iawn. Wrth yn amlwg, mae gennym ni syniad go dda beth sy'n mynd ymlaen, ond da ni wedi cael hwyl o'n nadwy. Do. Mae rei braf, mae rhywun arall sy'n gwneud watchad y cloc, ddim fi. A dyn nhw wedi edrych ar y chola chi'n iawn? Do, yn arbennig o dda, chwarae teg. Sut mae di bod, Marian? Do, bendigedig, do. Wedi cael wsos arbennig. Ond mi ddechreuodd pethau'n do, efo'r gwasanaeth, di Sul, moliant y maes wedyn, ac oedd rhywun yn teimlo bore di llun, mae hon yn mynd i fod yn sioe, ei da. Mae gennym ni safona'n Sir Gaernarfon, a dyn ni wedi cyrraedd y bar. Do. Ac oedd na thema reit greu yn doedd yn cael ei chyfleu yn y gwasanaeth. Oedd y cor yn canu dal dy dir yn bwysig iawn, yn perthnasol iawn i'r diwydiant. Mae bobl o ddeitha ni. Bob lle bynnag dwi'n mynd yn y Nelys Swynna, mae pawb yn camol nos Sul, chwarae teg, wedyn ddiolchgar iawn i bawb. Oeddech chi'n mwynhau'r canu? Arbennig iawn. A mae gennym ni arweinydd a gyfeilydd da iawn sydd wedi arwain y cor. Am wsnosa, gweithio'n galad efo nhw, ond mae wedi talu off achos oedd hi'n noson arbennig iawn. Mae'n ardal eang yn dydy, da ni'n deud Caernarfon, mae rhywun yn meddwl... Am Gaernarfon. Am Gaernarfon, ond da ni o ben draw Penllyn yr holl. Ac wrth gwrs, da ni'n meddwl am Penllyn, mi gawson ni gerdd cywydd Myrddin ap Dafydd yn do. Wel, hogyn o trefriw Dyffryn Conwy, da. Ie, wel ia. Oedden ni fel teuluoedd, oedd y brodyr Myrddin yn yr ysgol yn adag yn gilydd. Oedden ni gyd yn ysgol Llanrwst efo'n gilydd wedyn. A wedyn Dei Thomas, chitha'n penderfynu mae Dei y darlledwr oedd i agor y sioe. Wel, neb gwell a Dei Thomas, mae'n hogyn Sir Gaernarfon, a be mae wedi greu yn ei raglenni dros blynyddoedd yn arbennig iawn. Ond ei ddiolchgar iawn efo. Ac ar wahân i roi Sir Gaernarfon ar y map, mae wedi bod yn gyfnod i fedru hyrwyddo gwaith y gymdeithas hefyd, yn dydi? Wel, mae gwaith y gymdeithas yn bwysig fi. Da ni bobl sioe, da ni'n gallu mynd yn ôl i dechrau'r 50au. Pan oedd y teulu yn cystadlu mas dechrau'r 50au. Wedyn mae hynny'n bwysig iawn yn ei. Da ni wedi bod yn cystadlu mas 1989. A wedyn, mae wych. Mae'r arian wedi godi, mae'r arian yn parhau i gael ei godi. Da chi'n gwybod eto sut bydd yr arian yna yn cael ei wario? Ddim yn datgalu hynna tan ganol Rhagfyr, ond mae bethau mynd reit da. O, gychwyd fi, John? Wel, yn hollol. Just ti'n ddistaw wan, ia. O, reit, diolch i'r ddau na chi am yr holl waith. Diolch i'r sir hefyd, ynddo. Da chi wedi rhoi Sir Gaernarfon ar y map. Fel o'n i'n dweud yn y cinio dim oedd, os yna bobl yng Nghymru ddim yn gwybod Sir Gaernarfon, dy Sul, maen nhw'n gwybod hon. Maen nhw'n gwybod rwan, yn sicr. A mae pawb wedi bod yn weithgar yn y sir. Ydyn, a diolch iddyn nhw. Mwynhewch yn un sy'n weddill a welwn i chi'n y ffair ea. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.